Oh, polana anu, pamolè, pamolè. Kaulâ ta' sanggup jâ' la, pamolè. Pamolè dosana aku, Mas. Iyâ, ko' polana la ta' tanyèng. Iyâ, ko' polana la ta' tanyèng. Padâ engghâ janda ma' bârâ' roma tana bâlârâ. Sè ghu ta' tao, ko'. Salawa ko' la neng-neng sè lakè' la neng. Kèng yampet dinna' ro, yampet. Pangoca' sè lakè' ro, sètan ngoca', "Tampèlèng pacolon jârèya." Kèng ngoca', "Ghu mon tampèlèng ngallè rè, Mar. Ngallè lèng-pèlèng nè rè." Jârèya makè tampèlèng pèpèna èkobhudhu, neng-neng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin. Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong guru kita bersama, Hadratal Mukarram Kiai Haji Sirajuddin, beserta segenap majlis keluarga. Ajunan sè molja Sahibul Hajah pangasuh Pondok Pesantren Al-Azizi, Kiai Abdul Waris beserta segenap majlis keluarga. Sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja malem arè mangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat segenap panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ hadirin, èbhu-èbhu hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Besar harapan bagi kita di negeri tercinta Indonesia, pesantren semakin berkembang dan semakin tumbuh è man-ka'dimman. Aponapa sabâb kaulâ ajunan parlo kaghâli semakin banyak penyakit, maka harus semakin banyak dokter. Dhimèn, pangajiân-pangajiân secara umum kadhi ka'dinto bâdâ kèng rang-rang. Èngghi? Sè bânnya' ka'dinto dhimèn majlis-majlis pangajiân nèng è pesantren-pesantren. Mereka datang kepada kiai kaangghuy ngajhi. Tapè samangkèn kiai kodhu toron. Ca'èpon istilah Imam Malik sudah bukan prosedurnya, non prosedur. Orèng ngajhi ka'dinto bâjâna sè ngajhi acabis ka sè morok. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Imam Malik nèka sè adhâbu, "Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti." Dhâddhi èlmo ka'dinto èdhâtengngè, bânnè pas dur-nyolodur dhâteng. Itu konsep asal prosedurnya begitu. Tapi mengingat ghirah ngajhi ka pesantren-pesantren sudah mulai kurang, maka kiai jangan sampai menunggu bola, tapi harus menjemput bola. Dhâddhi, kiai jangan menunggu masalah di masyarakat, tapi kiai harus bisa mengidentifikasi masalah di masyarakat, kemudian dia mencarikan jalan keluar di masyarakat. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena mangkèn ampon bânnya', molaè bânnya' penyakit-penyakit masyarakat yang semakin masif, peddhâng di tengah-tengah masyarakat, maka ngèrèng du'aaghi ter-dokter sajâna tombu. Tapè dokter ka'dinto para rabu adalah dokter penyakit rohani. Anapa ghulâ mator dokter penyakit rohani? Karena mènabi dokter penyakit dhahir, bânnya' pon. Bânnya'. Dengan segala spesialisasinya, bânnya'. Perawat, la bâdâ tolès-tolèsan. Petugas kesehatan, nakes, tenaga kesehatan. Bânnya' pon. Bidan, wuh, bânnya'. Dâlâ kala rèng ngandungnga. Mon bilân kan bânnya'an rèng ngandungnga tèmbhâng bidanna. Mon mangkèn bânnya'an bidanna tèmbhâng rèng ngandungnga. Empon. Èngghi. Mala mangkèn ka'dinto bukan hanya dokter orèng sè bânnya', dokter inseminasi buatan bânnya'. Tokang mangandungan sapè rowa. Kan dokter inseminasi buatan. Suntik ngandung, Pak. Bhender, ghi? Bânnya'. Lah, samangkèn yang masih ada, apa ya, sesuatu di masyarakat, problem di masyarakat adalah dokter-dokter penyakit-penyakit rohani. Yang masih eksis tidak ada lain kecuali dua, musholla dan pondok pesantren. Musholla dan pondok pesantren. Lembaga pendidikan dâremma ghi, Muslim. Ghellânon, ghellânon. Bânnya' maso' angin. Bhunten, ta' langkong kan ta' napa èngghi mator èngghi. Bânnya' maso' angin. Tombu, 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 anyar, anyar, anyar. Tapè bânnè mau mencerdaskan masyarakat, tapi karena ada sesuatu kucuran dari atas. Gitu. Tapi kan ini rahasia umum sudah. Tapè mon musholla bân pesantren tetap eksis, memegang satu prinsip yang tidak pernah berubah sampai kapan pun, al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil ashlah. Lalampan seppo sè bâ'-lambâ' ta' èobâ'â, ètegghu'na, èrayuwâ, jhâ' ta' èobâ'â. Makè dâ' remma, enjâ' ta' èobâ'â. Mon bâdâ sè nyar-anyar, èkala'a kor lebbi bhâghus. Mon ghun dâ-padâ jhâ'. Itu pesantren dan musholla. Maka sistem sorogan, bandongan, bân è ka'dissa', maka pesantren itu tidak berubah seperti itu. Ghulâ pernah tanya ka lora, asakola ka Perancis. Ternyata è Perancis ka'dinto belajar tentang filsafat. Bâdâ lora asakola filsafat. Ternyata dhâbuna sapanèka, "Anu, Ustaz, di sana sama seperti di sini itu sudah. Muridnya disuruh baca bahasa Perancisnya, terus kemudian dimaknai satu-satu." Ta' ada makna kitab itu. Sènga' lho. Kurikulum pendidikan yang berjalan sekarang di Indonesia itu rata-rata nèro kurikulum pesantren. Èbèrri'na conto bân ghâllu duwâ', bâdâ ta' osa wet-ruwet. Tong, apa? Full day school. Asakola saarè. Kenapa sampai ada full day school? Karena mangkèn èkèr-pèkkèr mon ta' èsabâ' nèng sakola'an, èsabâ' nèng è lowar, maka sè ollè nèng sakola'an budhu, rosak. Ini pesantren nih, Pak. Mangkana pesantren èkoca' napa? Sakola'an yang diasramakan. Pas èberri' istilah keren bahasa Inggris, boarding school. Kul-sekul kan ghi' buruwân. Sekul-sekul kan ghi' buruwân. Sè mon lambâ' bânnè kul-sekul, tapè al-ma'had adalah pondhuk pesantren. Masa Nabi Muhammad, apakah ada yang diasramakan? Walaupun itu secara kelembagaan tidak diasramakan, masa Nabi Muhammad sudah mulai ada. Siapa? Ashabus Suffah pernah bâdâ è masjid, along-polong bân Kanjeng Nabi, ngajhiyâ malolo. Walaupun tadâ' lembaga pesantren, tapè ngajhi malolo. Bahkan è ka'dissa' bâdâ tempat patahajjudan, ka'dinto bâbâk tènggiyân sakonè' teppa' è bingkèngnga astana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto ca'èpon patahajjudna Ashabus Suffah. Abu Hurairah ta' tao kobhâr, nèka ta' tao kobhâr, nèka ta' tao kobhâr, nèka ta' tao kobhâr. Ka'dinto para rabu ta' tao kobhâr, sampè' bâdâ pampang-pampang, pampang, tiang-tiang, ustuwana, ustuwana. Ka'dinto tempat padântè'na Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ è ka'dinto, nèka pampangnga nèka, nèka pampangnga panèka. Ta' bhâr-ghubhâr la. Adântè' napa? Khawatir bâdâ wahyu, khawatir bâktona ka'dinto bâdâ informasi, ngajhi ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sabâb orèng andi' èlmo nèka bisa duwâ'. Bâdâ lèbât ngajhi, bâdâ lèbât suhbah. Mon bahasa kerrèn suhbah mangkèn, èlmona sistem syar'it. Ètalpè'aghi, talpè'aghi, talpè'aghi ka ghuruna, ka kèyaèna, nyalondur èlmona kèyaèna maso'. Sèra nèka lambâ' sè nyontowaghi? Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq, beliau ka'dinto suhbah ka Ghustè Kanjeng Nabi. Beliau panèka menemani Kanjeng Nabi suka dan duka. Nèngghu Tsur para rabu, sampè' padâna Sayyidina Abu Bakar ka'dinto èkorbhânnaghi, khawatir Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èsakè'è bân olar, tapè padâna Sayyidina Abu Bakar èbâghi ka olar sambil menggigit bibirnya. Tako' mè' sampè' Kanjeng Nabi onèng, Kanjeng Nabi sarèn bâdâ è pokangnga Sayyidina Abu Bakar, sampè' ta' bungo. Anapa? Karena merasa nyaman, padahal padâna Sayyidina Abu Bakar ka'dinto parpani kèkkè' bân olar. Sedemikiannya. Padahal Sayyidina Abu Bakar bânnè ghun sahabat, padahal beliau mattowana. Mattowan sampai sedemikian berkorbannya. Tapi ternyata menahan, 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 menahan. Aèng tèngalla ka'dinto ta' èghâressa. Temmo nyapcap ka pèpèna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi takerjhât, pas adhâbu, "Bâdâ ponapa ajunan Abu Bakar?" "Bhunten, tadâ' ponapa." "Ma' tadâ' ponapa, semmo molar?" "Bhunten, tadâ' ponapa." Alèrèk Ghustè Kanjeng Nabi ka padâna Sayyidina Abu Bakar. La temmo bârâ. "Lho, ma' bârâ?" "Bhunten." "Mènè bhunten napa?" "Bhunten." "Bhunten dâ' remma? Èkèkè olar ajunan?" "Èngghi, ko'." "Ma' èkèkè olar?" "Ajunan tako' èkèkè olar." Arè santrè, kè. Dhâddhi kèyaèna mon bahaya, santrèna nèng è adâ'. Bânnè pas jhâ' èjhungka'aghi. Mangkana jâwâbhân Kè Hasyim Asy'ari Jombang nèng Adabul Alim wal Muta'allim ka'dissa' para rabu, mènabi yang-sèyang ka'dinto kodhu ngèrèng kèyaèna. Dhâddhi kèyaèna bâ' adâ', santrèna nèng budi. Kèng mon lem-malem teng-petteng, santrèna bâ' adâ', kèyaèna bâ' budi. Arapa? Tako' bâdâ jhuglâng, ma' lèla bu kadâ' santrèna. Kèng nèka mon èkabâlâ ka santrè mangkèn, bâkkun kèyaèna bâ' adâ'. Arapa ca'na seppowana ajunan, jhâ' lalabu lè tong-potong kadâ'. Talangkong yâ, ghi' ngènom. Ronde kedua. Sanèka. Lebur kaulâ mon neng kanto nèng. Aèssè ongghu, jhâ' bâb pesantren. Mon pangajiân è lapangan, lho, kok la ngajhi. Mon kan pesantren, wa' bâdâ santrèna. Jhâ' tèdung bân, Bing. Mara ngajhi sè tèdung. Ini makin ta' neggu' pulpen, la ngabâ kangko nè. Para rabu. Dhâddhi, pesantren torè du'aaghi. Dhâr sajâna barokah, dhâr sajâna sekken, bân malar moghâ tombu pesantren-pesantren baru. Pangoca' sampèyan, "Saè mon andi' pesantren." Tan sapa saè andi' pesantren? Berrâ'. Orèng nèka andi' pesantren ta' ghellem ambu sè abângon. Jhân dâteng santren, jhân pelengngen sè abângona. Èpatèdung attas ghentèng. Hah? Èpatèdung attas ghentèng? Ta' bisa. Andi' santrè jân ta' nyaman tèdung. Ngaghâ kèyaèna sarèna amonyè terbang. Tang, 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 tebbu. Tang. Bânnè terbang amonyè kadhâng, makè ghembrèng bâ tebbu bina'an. Jhâ' maèn bal-balan, bâ bal-balanna maso' ka dâlem. Pangoca', mereka kèyaè kana' ayo. Ibu dâ' remma jhâ' la pottrana. Aduh, ada teppa' ka sè lopot ongghu, terus-terus itu. Imam Malik lambâ' morok Imam Syafi'i. Mokka' kitab Muwatta' Imam Syafi'i laonan tako' èpèrèng. Monyèna ro tako' èpèrèng. Mon satèya. Bânnè ghun kertas sè pèrèng, makè ko-sokona monyèna kan. Jhâ' paon èghu ganggu kèna kan. Ella, jadi ghâdhuwânna kèyaè jadi. Pasennangan apa ngoca'? Dhu jhâ' èlmona bâgi polè ghun paon. Lah nèka teppa' ka sè cè' cerdas ro. Dhâddhi mon kèyaè wah adhâbu, "Engko' rèpa'na bâ'na, Cong. Dina engko' rèpa'." Jhâ' nèpa tadâ', ma' kala kana, jhâ' nèpa. Dhâddhi, Nabi Muhammad ka'dinto sahabat nèka bâgi duwâ' aporak sini. Bâdâ sè ngajhi, bâdâ sè aladhin, suhbah. Kèng sè aladhin nèka kabânnya'an mèlo kamoljâ'ân-kamoljâ'ân sè alebbiyân bân sè ngajhi. Ayo, ko' acarèta Rabi'ah, bro. Apa coba? Rabi'ah Sulam, sapa nyamana, kaloppaè la. Ka'ab As-Sulami apa sapa? Pokokna dâ' iyâ la carètana. Kèng Soher ya, enjâ' ko' ta' co-ngoco. La nyongngo' dhibi' kèng kaloppaè ka nyamana. Mellang jâ' engko' orèng duwâ' ta' loppa dhi. Tèmbhâng bâ'na ta' tao. Ayo, dingin. Bâdâ sahabat dhâddhi khadim, dhâddhi pelayanna Ghustè Kanjeng Nabi. Pernah bermalam di suatu tempat, asarèn malem sareng Kanjeng. Wadu, aèng wudu'na Kanjeng Nabi èsadhiyâ'aghi. Apa kepentingan Kanjeng Nabi èsadhiyâ'aghi. Ta' ngajhi, kèng aladhin. Kemudian Kanjeng Nabi ta' wah padhâbu, "Salni," rè. Mon ka sè ngajhi ta' kèra dhâbu dhi'. "Salni, torè empèyan mènta napa ka ghulâ?" Torè mènta napa empèyan ka ghulâ? Ayo. Marèn ghulâ carèta, bâdâ polè marèn. Nèka katoronan Nabi Muhammad. Lu neng, neng, neng. Ko' san-mèsan èyonjhâng bâbâ kabidhâ marèn. "Salni, mènta napa empèyan?" Dhi-budhina sahabat ka'dinto pas adhâbu sanèka, "As'aluka murafaqataka fil jannah." Go, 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 go. Abdhina terro apolonga bâ'na ajunan è sowarghâ. Tapè Nabi Muhammad dhâri cerdassa. Dhâri cerdassa. Kanjeng Nabi nèka peka. Arèya manossa ma' langsung mènta sowarghâ, masa' ta' bhuto dhunnya. Èpatabâr bân Nabi, "Awa ghaira dzalik?" Pola mè' mènta laèn. Arèya pimpinan hebat. Ètemmo, masa' ma' ta' mènta laèn, dhu jhâ' orèng rèya, na'. Pola bâdâ sè mènta laèn. Ternyata sahabat ka'dinto adhâbu, "Huwa dzaka, huwa dzak." Cokop ka'dinto ampon, bhunten abdhina ta' mènta laèn. Dhi-budhi Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa a'inni ala nafsika bi katsratis sujud." Torè sampèyan palebur asujud abhâjâng, pon, polong bân ghulâ ghu'-lagghu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' osa amin, Buk. Abhâjâng bâ teppa' amin. Asadhâka malè, anu, malè laju ghânjhârân, amin. Sadhâka ta' osa ngoca' amin. Torè, polè, èngaghi. Kèng ghulâ acarèta ka sampèyan, bâdâ antik carètana. Ngghi? Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sahibi Ratibil Attas. Andi' morèd nyamana Ali Abdullah Baros. Tokang pècet nè. Mècet, mècet kèyaè. Pècet. Marè sanèka ternyata para karabuwân Nabi Khidir. Umar bin Abdurrahman Al-Attas wah adhâbu, "Wa' Nabi Khidir, dhuli mon acabis, èko." Aghâl-ghâl santrèna kabbhi sè acabis. Iyâ jhâ' Nabi Khidir, kè. Jhâ' abâ' ghun Fatihah malolo ta' towa èrabuin. Mon sa'at ko' segghut. Jhâ' ghellâ' dâ' padâ, kè. Cabis pa' kabbhi. Sè Ali Abdullah Baro sè pagghun jhât-pèjhât. Bâh, ta' cabis, bân. Bhunten, nè. Ma' ta' cabis jhâ' wa Nabbhi Khidir. Ton, jhâ' ghulâ ta' ghuru ka Khidir, ghuru ka empèyan. Arè suhbah nyaman. Suhbah. Ton, ghulâ ta' ghuru ka Khidir. Apa? Bânnya' orèng terro tatemmo bân Nabbhi Khidir, Cong, ma' ta' entar. Ton, jhâ' ghulâ ta' tao ngajhi ka Nabbhi Khidir. La dinana. Malèlè bi'-ambi'. Ghulâ maècadhâ sampèyan. Jhâ' empèyan ghuru ghulâ, kok. Akhir apa yang terjadi? Ya, ini kira-kira gara-gara suhbah. Pas adhâbu Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Sapa Habib Umar? Ghuruna Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Sè ghâdhuwân Ratib Haddad. Ha, pon. Pas adhâbu ghuruna Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, bârâmma dhâbuna, "Sapa'a bhâi sè atawassul ka engko', sapa'a bhâi sè afatèha ka engko', ta' kèra dâpa' mon ta' afatèha ka Ali Abdullah Baros kadhâ'." Arè. Mon ta' afatèha ka tokang pècèt jârèya. Arèya, kè. Sè dhiyâ la andi' aghuru ka Kè Azizi, aghuru ka Kè Sirot. Nèng è lowar nemmo ghuru anyar, la kaloppaè ka ghuru sè asal. Arè ghi' bânnè Khidir. Bhender, bhender. Bânnya' ta' bânnya', lè, yâ? Bânnya'. Kaloppaè wa ka kèyaèna sè asal. Polana bâdâ kèyaè sè anyaran polè. Pas ngoca' adhimman, ko' pènterran, ngallèwa, karo sè asal kaloppaè. Nèka para rabu ma' dhâddhi kèyaè anyar. Nabbhi Khidir. Tandhâ jâ' cabis, jâ'. Kesetiaan seorang murid kepada guru itu akan mendapatkan maunah, fadl, dan keutamaan yang luar biasa yang akan diberikan oleh Allah kepadanya, yang tidak dimiliki oleh yang lain. Apa yang akan didapat? Barokah. Apa yang akan didapat? Manfaat. Bilâ apa la barokah? Makè nèng sakonè' ollèna, ghu'-lagghu' marobuk bilâ dâpa' ka masyarakat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sahabat dâ' nèka. Torè ghulâ carèta bâdâ sè dahsatan polè, lebur ghulâ bân carètana. Sèra, pottrana Sayyidina Umar, nyamana Abdullah ibni Umar, orang hebat. Mon abhuka pasa'an, ta' abhuka nasè', langsung abhuka rajina. Congngo' nèng è sejarah, mè' kèng lopot colon Musleh tapo. Mon sampèyan jangan ru-niru. Alpu. Jâ' iyâ ko' ngakan bârâmpa kalè dâri maghrib polana bhuka, sampè' mangkèn ghi' ta' kennyang sakalè. Polana ghântè'èn sè ghellâ'. Mon pas langsung ngalakonè jârèya, adhu. Ta' arangka'i. Kèng onèng, sampèyan, Abdullah ibni Umar, sèpa, èparèngaghi. Pottrana Sayyidina Umar nèka dâri sakèng suhbana ka Kanjeng Nabi, dâri lebur ka Kanjeng Nabi. Napa sè èkalako Kanjeng Nabi makè bânnè sunnah èlakonè. Pernah sèttong bâkto ka'dinto Abdullah ibni Umar alèng-lèng nèng sèttong kaju. Alèng-lèng sènè. Can orèng, "Jârèya, Pa' Ibnu Umar." Jârèya, dhu jâ' kaju èlèng-lèngè. Èparèksanè, "Empèyan anapa ma' lèng-lèngè kaju?" "Èngghi." "Napa tojjhuna?" "Ghulâ toman nyongngo' Kanjeng Nabi, pernah ngataowè, alèng-lèng nèng kantona. Dhibi' ghulâ lèng-lèngè mangkèn." Mara, bâri' pernah. Abhâreng rombongan ternyata ka'dinto pas adhâbu, "Satir, satir, satir, totop, totop, totop." Totop bân pasukanna. Asennè, Pak. Jhân sè notop satir. Arajâ nyarè kennengngan laèn. Ma' asennè dinna' rèya Abdullah bin Umar. Èparèksanè, "Empèyan ma' asennè kanto anapa?" "Engko' toman ngataowè Kanjeng Nabi asennè dinna'." Hah? Tapè gara-gara Abdullah ibni Umar, di-budina pas tombu hokom. Napa tombu hokom? Taqyidul ibadah bil awqat nèka ollè. Ibadah nèka diikat dengan hari-hari tertentu. Senin bâca'na rèya, Selasa bâca'na rèya. Dalail rowa, kan bâdâ dalail. Shalawat mon Senin nèka, mon Selasa nèka, mon Rebbhu nèka, mon Kemmis nèka. Betul? Aro ollè. Anapa? Anèka, kadhângngaghi. Abdullah ibni Umar, segghut nè'-nyornè' Kanjeng Nabi, ternyata Nabi bân sèttong mèyos ka Masjid Quba. Iyâ, kan? Bân sèttong mèyos ka Masjid Quba. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa sè mangkat dhâri romana andi' wudu soccè, pas asolat sonnat duwâ' raka'at neng Masjid Quba, ollè ghânjhârân umrah." Bân sèttong Kanjeng Nabi mèyos ka Masjid Quba, padahal ghânèka bânnè sunnah. Di-budina èpèrèng, èoladhi sareng Abdullah ibni Umar, bân sèttong pas nèro kèya entar ka Masjid Quba. Gara-gara ghânèka pas ollè tombu hokom taqyidul ibadah bil awqat. Mengikat ibadah dengan waktu-waktu tertentu. Maka jhâ' nyala'aghi orèng kaulâ bân ajunan sè lebur ka tahlil, bâdâ malem tong-tong, wâ'-duwâ', lo'-tello', pa'-empa', ma' lèma', nem, pètto', karena mengikat ibadah dengan waktu-waktu tertentu itu boleh, mondhut keterangan dhâri kalakowanna Abdullah ibni Umar. Dhâri, iyâ, iyâ. Dhâddhi ghi' buru tao. Umplung. Mangkana arè nèka sampèyan maca nèka, arè nèka maca nèka. Ghâruwa nèro kalakowanna Abdullah ibni Umar. Hebat nè. Pottrana sèra? Pottrana Sayyidina Umar. Andi' tarètan nyamana Ubaidillah. Kèng ghulâ ta' bângal nyarèta'aghin. Ampon. Ghulâ cè' cangkolangnga katon, tapè bhâghus kèng cora' cè' cangkolangnga. Apa polana nèng Irsyadul Ibad ghânèka bâdâ. Ubaidillah, andi' tarètan Abdullah, sè Abdullah terros, sè Ubaidillah ka'dinto andi' masalah, kèng enten tako' ghulâ. La ca-bâca dhibi' è kètab mon tao. Iyâ, iyâ. Enjâ' engko' tako', la. Tako' tèbâ ka nèng bâ'-abâ'ân, Pak. Jâ' la, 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 jâ' terrossaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâri ka'dinto ngèrèng, kaulâ bân sampèyan sè bâdâ nèng pondhuk-pondhuk. Sampèyan panèka para rabu sè semma' ka pondhuk, dina makè ta' ngajhi, dina makè ta' mondhuk ka Al-Azizi, ta' mondhuk ka Dâlemma Kè Sirot. Bismillah, ngabdi. Carana bârâmma? Mon bâdâ masjid èbângon, dhuli nolongè makè ghun saarè. Dhuli nolongè makè ghun samènggu du kalè. Dhuli nolongè makè ghun tar nyegghâ. Marè nyegghâ molè. Tar ngakan ghun. Bi' orèng, bân ma' ghun tar nyegghâ, bân. Tèmbhâng ta' nolongè. Ajâriyâ nyamana andi' tojjhuwân bhâng-tèmbhâng. Padâ bân ana'na èpasakola diniyah. Ma' èpasakola arè sorèna, tèmbhâng maèn lajângan. Dhâddhi mon la maso' sakola la bhâng-tèmbhâng, ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi alumni bhâng-tèmbhâng. Ngastètè dhâri niyat, "Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu." Sè wal-awwalla bhâghus, insyaallah è budi bhâghus. Happy ending. Iyâ. Nyaman di budi. Padâna bân sabbhâr. Sabbhâr rè paè', tapè manis di budi. Kaulâ ghi' buru morok. Dhâddhi sapa, Ji? Apa ghi' buru, Ji? Lenteng Tèmor. Kaulâ morok ghi' buru. Mon paè' biyasana war-kalowarna ghântheng, kèng mon manis, moros. Enten ongghu. Coba empèyan ngènom mimba. War-kalowarna mapan. Can YouTuber ya, cè' bâlâkana, li-ghâli ghântheng. Cè' bâlâkana, Tat. Iyâ, pokokna mapan, lè, jhâ' ngoca' li-ghâli ghântheng, mangkè sè ngakan teko apa, Ji? Kèng mon nis-manis, mon sè èpaso'aghi, war-kalowarna moros. Bhender. Dhâddhi odi' rèya mon odi'na ro paè', happy ending, nyaman, Ma'. Li-ghâli ghântheng. Potongna ro sehat. Kèng mon manis malolo, ta' ribur jâ. Arapa? Mon orèng nèka jhâjhâ malolo maghi abhânta du-leddu. Bâdâ tello' jâèpon Sayyidina Ali sè pakon ngastètè, arèya ampo du'-leddu' kapo. Sèttong, soghi mendadak. Duwâ', semma' ka pejabat. Tello', dhâddhi pejabat. Kèng mon bâktona tello' nèka pagghun ta' sombong, berarti imanna cè' sèpa'an, akhlakka cè' sèpa'an. Soghi mendadak, ajâriyâ, "Duh, bânnè la, apa bântana? Lesso ngèdingngaghi. Ghân bârâmpa Alphard, wè?" Pas bânnè kèrè, Alphard. Can binè'an, duh, apa, duh, nyamanan numpa' pickup iku. Ah, duh, jâ' anginna langsung ser-kelesran. Cokop 3.000. Èdingngaghi. Jâ' rèng dhâng-kadhâng ta' temmo kemma sè soghi, kemma sè mèskèn. Andi' pèssè neng 20.000. Ngambâ' motor. Prit. Ambu ngerem mendadak. Rè kemma sè soghi. Apa sè andi' motor, apa sè neggur, wah, sè andi' 20.000. Soghiyân sè 20.000, jâ. Ongghâ, Pak. San la ongghâ, para rabu, dâpa' ka partengngaan parjhâlânan, pas ban leddu'. Ghi' ngebban. Ta' neng ko'-roko'an sè andi' 20. Sè andi' motor, mecce' ban. Arè kemma sè soghi, rè kana. Karo, padahal pèssè neng 20. Ngoca'. Sè andi' 20, pas ngoca'. Ghi' abit iyâ, Lè'. Engko' kaburu rèya. Ko' mon anu nyarè taksi laèn, yâ. Lojong-lojong. Pangonya', jhâ' ru-kaburu, Ka'. Enjâ', enjâ', Ka'. Marè, marè, nang. Karè tong ya' mor ya. Iyâ, iyâ, iyâ. Si. Emma sè soghi rèya. Dinna' na dulu apa jârèya po, anu, apa? Oli, ya Allah. Sè andi' 20, bersè. Dâpa' ka Sarlenteng kèjhâ' matowa. Kiri. Kiri. Ngerem mendadak, Pak. Sala la tanang ngepot-lapor, Pak. Ngerem mendadak. Ayo, bâjâr. 20, ayo, bâjâr. Sosok jârèya kok. Kèjhâ' rowa, aduh, enjâ'. Sosok jârèya. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Bâh, ma' lebbi soson. Enten potongan ghi' buru polana lembat. Tako'. Jadi ternyata ta' temmo jâ' sè soghi, sè mèskèn, ta' temmo. Huh, aghâbây roma pan-mapan. Ngabi' 1 miliar 200. Huh, kajâ' nganjhâng tokang dâri Karduluk rè kan. Otabâ dâri Parenduan. Oh, tella ngabi' 1 miliar 200. Kojhu mapan, san la marè mangkat. Mangkat. Yolok tarètanna, jâgâ'aghi na', yâ. Bandung tèdung dinna' la. Arè kemma sè andi' roma arè. Tarèng ghuna ghâbâyaghi tarètan jâ. Bandung tèdung dinna'. Iyâ, Ka'. Ano la kabbhi lakèna sambi na'-ana'na. La dinna' la, nèng bâ'ân dâ' la. Mon bâdâ rosak kabâlâ, yâ. Dhâddhi andi' roma ta' osa abângon. Adhu, kajâ' sè-asèyan. Biyasa ngarè' padi, ro. Biyasa ngarè' rebbhâ, adâ' wah mètè asè. Wuh, angoca', cellep ta' iyâ iko. Sè andi' roma la mangkat ka Malaysia. Bong tobong bong Malaysia. Nyarè sapan, ngesap, ngesap dâ' iyâ. Nyarè sapan, nyarè ngesapan, nyarè borongan-borongan è Malaysia. Adhu. Nèng è Mekka dâ' iyâ kèya, dhâddhi gaèt. Oh, bro, ka tèmor. Para jemaah umroh yang berbahagia. Lejeng-manjeng. Lihat di kiri Anda, ini Masjid Ijabah. Dulu, dâ' iyâ. Tarètanna sè ghâbâyaghi roma, aku nelpon. "Bocor, Lè'." "Iyâ, iyâ, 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 iyâ. Tenang, tenang. Èkèrèm, nah. Yâ, pong-pong bâdâ jemaah dâri dhisa. Nèka, nèka, nèka. Bâgiyâghi kalè. Bâgiyâghi ka kaka' ghi. Romana jhân bucor, ya, Pak. Nèka, nèka, nèka. Ollèna sè jheng-manjheng, saudara-saudara. Ibu mecè' romana. Romana. Sè ngennengngè ghun kok. Sala ngoca'. Paghi' èbâjârin, ya' bâgi ka kaka', nèser polana noghuwi tang roma èko. Dhâddhi, andi' roma, ta' tao mecè', ghi' èbâjâr. Mayu, sè kemma sè soghi jârèya. Bhender. Dhâddhi sè ngennengngè. Dâteng para rabu ngongsi. Sè ka, ano, sè nempa dâ' ngongsi. Kè ngongsina parèng ghun 20 arè. Pangoca', "Dâ' remma, tobu ghâneng engko' ngennengngè." Lè 20 arè, la soro ngennengngè polè. Lè arè, polè. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' osa bâ' patè jâ' kala' taè-santaè bhâi, tako' mèlo lemparan kadhâ' jârèya. Ma' mèlo lemparan, jâ' rèng kadhâng bâdâ orèng andi' motor ta' tao sè nompa'. Sopir jârèya. Tenangan jârèya sopir jârèya. Wah, ngoca', "Dinala sabâ' ghun bân bhâi, jâ' maghi tang sabâ' kèra ghun èabâs bân engko'." La dinah ko' mon bhuto anu bân jârèya mon bhuto, la ghu-ngangghuy dâ' iyâ. Iyâ sapa sè andi' motor jârèya, Pak? Sopir, kan èngghi, kan? Lah, oleh karena itu, ayo syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi memang biasa, rumput tetangga kadang-kadang terasa lebih hijau dari rumput sendiri. Acora' seggherrân, Pak. San èyentari ternyata ollèna bhutokan. Ollèna pel-tapel glowingan. Allah, glowing nasè' ghuring. Mon raddhin tanangnga pagghun ghâring. Ya Allah, èkoca'è akopa'. Ma' kennèng binè' apa, rè? Bâjâna seddhi akopa'. Temma' ka salopot bân, Bu. Kèng ghulâ ka Nabi Muhammad nèka, luar biasa, torè. Kita nèka can mon abhâkal kan soro abâs mowa bân tanang, dua telapak tangan. Mon lambâ' ghulâ mèkkèr, ini karena bukan aurat, kan begitu kan? Kecuali muka dan dua telapak tangan, kan boleh dilihat, kan begitu? Ghulâ mèkkèr sanèka lambâ'. Tapi ternyata 2021 ghulâ mèkkèr laèn, Bu. Iyâ, iyâ. Nabi rè sè bisa tembus ka 2021. Anapa? Karena mangkèn bânnya' mowa ta' padâ bân tanangnga. Teppa' ka rèng binè' sèyang malem. Mowana sèyang, tanangnga pagghun malem. Si, la nemmo judul polè, na. Jhâ' mon YouTuber. Bâbinè' sèyang malem. Mowana sèyang, tanangnga pagghun malem. Karena memang ndak bisa dibohongi. Sehingga memang perawatan untuk kulit tangan itu lebih sulit daripada kulit muka. Makè lè padâ iyâ pagghun kèro, Bu. Kèng mon rè tanyèng. Bisa tanyèng, karena ini elastis. Tapi kalau ini ndak bisa. Congo' bân tanang jârèya pagghun, Bu. Makè jâ' la èbeddhâ'ân adâ' iyâ potèr pagghun padâ anu, andi'. Kèng mon rèya bisa, mon rèya ta' bisa. Itu sampai segitunya Nabi Muhammad. Dhâddhi jelas bahwa pembuktian wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, jelas sekali. Tembus sampai ke zaman, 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 zaman. Sehingga Islam itu selalu sesuai dengan perkembangan zaman sampai kapan pun. Ojhur dhâddhi rèng Islam, ya. Oh, mana kemana laèn, dâ' emma. Engko' ta' nyèng-maranyèng, ta' koran satèya jhâman ta' ètemmo dâ' remma. Pokok ko' la mojhinin dhibi', na. Wong ojhur mèyan dhâddhi rèng Islam. Sala syarè'atta ghâmpang. Ta' malarat sakalè. "Al-Islamu dinun wasi'un la haraja fih." Imam Nawawi adhâbu, "Islam itu adalah agama yang fleksibel, tidak ada kesulitan sedikit pun dalam agama Islam." Syahadat, ghâmpang. Masa' bâdâ orèng sè maca syahadatain talabârâ bibir? Dâ'. Salat, ghâmpang. Ghâmpang, nè. Dhâmmang secara fisik, berrâ' secara pèkkèran. Dhâddhi, "Wa innaha lakabiratun," ghuru pèkkèran, perasaan. Mon fisik, apa sè berrâ'? Jhâ' adâ' rèng bhâjâng samaput. Jhâ' nèng 10 mennit, mon dâpa' 5 mennit kadhâng. Nèka standar 5 mennit. Mon bâdâ orèng ka'dinto lèmong bârâ', lèmong bârâ' èngghi, èngghi. Mon bâdâ orèng lèmong bârâ' abhâjâng dhuhur sampè' satengnga jhâm, kong-langkong sampè' sajhâm, ghânèka sambi jâgâi, ghânèka cè' ngèdhâna. Lah, iyâ, iyâ, lah. Kèng mon bilân majeddhub, can. Majeddhub. Bhuju' rabbhâna bârâmpa polo taon. Sè aruku', aruku'. Bâdâ haddam adhâbu, "Bilâ sè abhâjâng ajunan, Kèyaè?" Masih bâdâ sènè kan. Terro tao bân, "Mayu makmum èko." Wah, cekka' nè. Ya ondur makmum. Abit ghâllu. Masih kèdingnga sampè' dâlâ akabin, can, sampè' nèyana pagghun. Pagghun sènè, bâdâ sènè kan. Oh, majeddhub. Bâdâ kèyaè, attahiyat rè-sorè, assalamualaikum. Assalamualaikum ka'dinto asar kalagghuna. Bâdâ. Èngghi, bâdâ, bâdâ. Dhâddhi, santrè noro' amakmum, kè majhun abit, can. Tanèng dântè', kèyaè. Mufaraqah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ternyata nèka asar kalagghuna, buru, "Assalamualaikum warahmatullahi." Adhâbu, "È dimma santrè?" "Yâ tadâ' la." Dhu jhâ' asar ka asar. Majeddhub. Kan bâdâ è kèyaè ghuru ma' dhâddhi bhâjâng. Ajhâr kètab dâlâ kaloppaè sè adhâ'âr. Bâdâ. Sampè' sarè samalem. Bâdâ. Dâri asikka. Anapa ghulâ bân sampèyan mon maca Qur'an ma' katondhu? Wah. Mon maca WA makè 2 jam ma' terrang. Bhender. Anapa? Ta' onèng, ya? Otak itu kalau diajak berpikir, lesso. Mon ta' diajak berpikir, ibu seger, ta' lesso. Sampèyan mon maca WA ghuru kan ta' lesso, karena kan itu tidak diajak berpikir. Kè mon maca Qur'an, bâca'anna tako' sala, ngeng-ngengnga tako' sala, diajak berpikir. Tondhu bâli. Jelas, jelas, ghi. Tapè mon èkaandi' orèng la jadbah, manis ka Qur'an, tao ka rassana maca Qur'an nèka nyaman, ah, dâ' ta' katondhu. Terro maca'a malolo. 3 arè hatam, 3 arè hatam, 3 arè hatam. Imam Syafi'i saarè hatam du kalè. Wah. Ma' cè' abhâreng. Èngghi, ma' cè' abhâreng sè ngoca' adhu. Ma' corake ngekkur, wong. Ma'res. Adhu. Dhâddhi, saarè hatam du kalè. Du kalè. Iyâ kèng hafal, nè. Pajhât hafal mon dâri omor 7 taon. Kan lèsanna la kulino, lancar. Oh, mon ghi' wal-awwal makè shalawat nariyah, tol-tapètol, Pak. Mon dulu abit-abit ghâllu. Apa polè Qur'an, sampèyan? Jhâ' rèng jhât ayat ghuru ghi' èbâca ngeng-ngeng, èbâca nèka, lanjhângnga ghi' bâdâ bitongnga, bâdâ okorna, kan begitu, kan? Nèka para rosatta. Nèro sèra, nèro Imam Malik. Imam Malik nèka mon la pasa'an bâ adhâbu, "Jaa syahrul Qur'an." La dâteng bulân ètoronna Qur'an. Ko' ta' moroka? Ambu moroka. Ngajhi, bâ. Saarè samalem duwâ', saarè samalem duwâ', saarè samalem duwâ'. Dhâddhi mon pasa'an sè 30, beliau hatam 60 kalè. Huh. Pettèngan, deh, ghi. Mon kadhâ' rèya makè mènta VVIP, wah, ayo. Mon ghulâ bân sampèyan saarè samalem bilâ bulân powasa, alhamdulillah ngabi' tello juz, juz Marjan. Juz alpukat. Oh, dâ' san la tarawiyan, amonyè tabun kronang. Kronang. Alhamdulillah. Èngghi. Kèng malarat sè lebur ka Qur'an nèka, nèng. Karna cè' rajâna ghânjhârânna rowa apa? Mon cè' rajâna ghânjhârânna jhât bânnya' ngabi' tenaga. Bhender. Ghânjhârânna rajâ jhâ' sahorop 10. Sahorop 10. Mangkana kawâjibhânna ghulâ bân sampèyan, jhâ' pon saarè samalem jhâ' pakorang dâri 100 ayat. 100 saarè samalem. Mangkana jhâ' ta' majâ sakalè. Ma' pojhur aghâma sè èbhâkta sareng Nabbhi Muhammad ghâmpang. Bân bâdân nerrangngaghi wiridan pastè terbaik. "Afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an." Arè, afdal. "Afdalu dzikri la ilaha illallah." Arè, afdal kèya la. "Afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Palèng otamana sè èbâca engko' bân nabi-nabi sabellunna sèngko', subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Afdhal kabbhi. Apa maksodda? Soro pèlè sala sèttongnga ka'emma sè kacocok ka atèna empèyan. La pas ghânèka ros-toros. Empèyan maca istighfar, mon ta' maca Qur'an, padâ tadâ' masalah. La pas istighfar mon ta' nangis-nangis. Bâdâ bu' nyai nèka nèng è Bhângkalan. Ka'dinto la seppo, adâ' laèn ca'-bâcana. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Empèyan lebur ka sholawat, la pas sholawat mon. Empèyan lebur ka la ilaha illallah, la la ilaha illallah mon la. Sè penting pèlè bânnè pas pegghel. Dhâggi' pas dâpa' ka toko, ini baik, ini bagus, ini baik, ini bagus. Pacan sè mellèya. Mon bagus kabbhi, pas kemma sè pèlèya. San-mèsan ko' ta' mellè. Wah, sala jârèya. Jelas, ghi? Bhâjâng ghâmpang. Apa polè sè berrâ'? Zakat. Ma' bâdâ zakat berrâ'. Mon andi', majâr. Ta' andi', narèma. Ra, berrâ', berrâ'. Ra, berrâ'. Pasa, ta' berrâ' sakalè. Ayyaman ma'dudat, waktu hanya terhitung. Artèna bisa 29, bisa 30. Ta' sampè' 2 bulân berturut-turut, jâ'. Sala ghâmpang. Min tulu'il fajr ila ghurubis syams. Dhâddhi, dâri terbit fajar sampè' terbenam matahari. Enjâ' ta' sampè' saarè samalem. Ghâmpang, ghâmpang. Songkan, fa iddatun min ayyamin ukhar. Kènèng ghântè è budi arè. Entar jhâlânan sampèyan. Au ala safarin, pagghun fa iddatun min ayyamin ukhar. Kèng parjhâlânan duwâ' marhalah. Bânnè pagghun dâri kanto ka Pakong. Paham, ghi? Parjhâlânan sabellum sobbhu. Bâdâ masyaqqah. Empon, ambu, tadâ' masalah. Ghâmpang. Hajji, ghi? Ma' rèpot jâ hajji ghâmpang. Èghândhi' rèng mampu. Mon ta' mampu, ta' osa. Sè la sadhiyâ la notop 2 taon. Waiting list-è lanjhâng, 20 taon lebbi. Jadi, ada. Ghi' èberri' ghânjhârân sampèyan sè padâ bân hajji bân umroh. Bilâ, ghi? Ghu-lagghu sobbhu solat berjamaah, la jhâ' toron dâri masjid, dântè' sampèyan tèngghi matahari tos tombhâk, asolat sonnat sampèyan isyrok duwâ' raka'at. Padâ bân ollè ghânjhârân umroh hajji samporna, samporna, samporna. Ayo, arèya syari'adda Nabbhi Muhammad, nèng. Mangkana kaulâ bân sampèyan parotarangan ka Nabbhi Muhammad, makè bulân Rasol, pondhuk Al-Azizi pagghun amolod. Mandina awal, mayu amolod. Mandi lahir, mayu amolod. Ko' molaè bâdâ onjhângan molod. Iyâ, makè kacca, nèng. Tokang pidato nodâ rèng ngonjhâng. Padâ nga'-lènga'an, ghi. Mangkana jâ-kajâ. Iyâ, kaulâ. Makè la ngonjhâng lèbât WA, mayu. Tèmbhâng dâri ngonjhâng. Tadâ' masalah. Kèng WA kaulâ tadâ', pon. Dhâddhi, sampèyan sè WA ka kaulâ, kaulâ ta' andi', ta. WA SL ta' andi', sè simpati ta' andi'. Kaulâ mangkèn abâli ka konana. SMS. Tao ka artèna SMS, Mbak? Sen-mesen. Kèng aman mon SMS nèka. Mon WA ro jhâ' rèng wah pesan suara. Tangghâl 3, 4, 0, napa bâdâ? Ta' temmo jhâ' rèng dimma. Sapa nyamana? Apa din dhâddhi? Èjâwâb, "Ta' bisa, ampon èssè." Dhâddhi polè, ro. Masa' ta' bisa? Dhâddhi kaulâ mèkkèr, sè apidato arè sapa? Nèka mon lambâ'ân, ghi, Abas. Nèka mon lambâ'ân. Bâdâ dâ' iyâna. Pas sabâ' sanèka. Arè tata krama mon lambâ'. Maksudnya kan ngarè, ya. Makè onjhângan kan ngarè, ya. Pas sè bâgiyân tamoy mangoca', "Aèngnga korang duwâ', Cong." "Iyâ, Nom." Jhân salbut ka budi, ongghu jhân salbut ka. Aduh. Kiai Haji Abdul Hamid bin Izbad Banyuanyar, napa to-poton ma' pesantren jur-ajur. To-poton dhâddhi rèng manfaat barokah. Jhâ' rèng beliau nèka jhân tako' sè alèngka'ana sandal Ummin. Kuh. Mon sè tèma kan makè rèng-orèng èlèngkaè. Mon pas andi' pottra kadhi Ki Abdul Hamid bin Idban Banyuanyar, iyâ, pokokna yâ èdingngaghi yâ. Malè ta' kalowar malem Ahad, lè ta' kalowar, malè ta' weekend. Malè ta' malem. Sabâ'i sandal è adâ'na kamarra bi' embun. Lè ta' kèra kalowar, jâ. Mokka' alèngka' tako'. Tako'. Mon sè makè sandal embun, yâ, Jâ' mon Ka' Malik, Ki Malik Sanusi, no. Adhâbu. Engko' tang santrè la mèhelap, Kè. Arapa, Ka'? Tawa ongghuwân. Sapa abiluk tang sandal? Abdhina, èko. Alhamdulillah, iyâ, iyâ, iyâ. Termanfaat, yâ, Cong, yâ. Amin, yâ. San yang ghuy wah becca. Apa? Wah becca. Tao ta' langkong ghi bâgi jeddhing. Dhâddhi ternyata yang ghuy kadâ' wah beccè'. Lambâ' can bâdâ haddam èpakon bân kèyaè. Yâ nyaèna kon-makon, rè, tako' berrâ' bân, yâ bânnya' sè èkabelli è pasar. Tang jhârân sambi, ko. Yâ sambi can ta' ètompa, can. Ghubâr dâpa' ka dâlem dukan. Matè tompa, Cong. Bhunten, cangkolang. Cangkolang rèya mon ta' èsoro. Arèya èsoro. Ma' cangkolang malolo, bân. Èngghi ajunan makon bhâkta, ta' makon tompa. Oddhiyaghi. Oddhiyaghi kèyaè, Ki Waris, oddhiyaghi. Yâ, ko' mellèyaghi roko'na, yâ. Sè sepèda rèya angghuy. Insyaallah. Insyaallah. Ghulâ onèng nyoro santrè. Bilu' bhândhâ sepèda. Billahi, yâ. Ètabrak. Wah, nangis-manangis nèng dâi. Arapa, can ghulâ? Nembu kaju, èko. Bâh, èntè' ghâllu. Matèla. Matèla nembu kaju, Cong, èko. Mellè dâ' emma. Sè ètanya'aghi jhâu. Dhâddhi ghi' alèng-lèng, ra. Bânnè ghun bensin, èpatompes, terros ka sepèdana para' tompes. Cè' cerdas, cerdas. Sènga' pao rèya mon ta' ghâggâr, ta' ollè kakan. Arè tang andi'. Arè carètana Ra Tohir, rè. Pas jhârân kèyaè, can. Ètalèyaghi kakan pao. Pas jhârân èyoddhâk. Waduh. Aghuli bhungana pao. Ghâggâr. Arè santrè lambâ'. Bisa la ghâggâr. Ah, mon rèya ollè. Ya, tapè, anu, nèng, semakin ke kini, semakin ke sini, semakin ke sini, pajhât la nilai itu semakin berkurang. Kuantitas iya, tapi kualitas perlu dipertanyakan. Betul. Orang minum itu kan bukan sejauh mana, sebanyak apa dia minum. Tapi minumnya minum berkualitas. Seperti cara habaib minum. Habib Umar, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim." Tello cellep alhamdulillah. Itu berkualitas. Jadi, makè ngènom ta' dâpa' ka sabotol, seger, kata. Mon dâ' iyâ ro, Ka'. Glak, glak. Arowa mangkè ngabi'â 2 buton, sambi ètolongè din-dâdin. Lè, bârâmpa, bârâmpa? Sè kaempa'. Eh, ma' ceppet, yâ. Para' sajjhâm. Mon ghi' buru ma' abit. Mon satèya ma' lekkas. Anapa? Karena berkualitas. Jadi, sampèyan nèka pajhât pertemuannya mangkèn nèka barokah, berkualitas. Pas ta' parcajâ bân antara pa-apa ro bhidhâ, mon pesantren. Auranya tuh beda. Dhâddhi makè ka sè morok beda. Èsaghu ollèna persiapan, dhi, ko' jhâ' ko' ta' tao jhâ' dinna' pesantren. Kèng la jhilâwi ngonjhâng ka kèyaè, alèngghi ka compo'. Ko' ta' tao jhâ' pesantren. Mangkana selamat datang di Pondok Pesantren Al-Azizi. Arè ko' toju', èberri' ko' anu, apa, pakaterrangan. Èberri', Allah sè noduwaghi. Kèng ollèna barokana pesantren ngalir. Dâ' iyâ, ghi. Bhender, ghi? Kan mangkana Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, alladzi barakna haulahu. Dhâddhi sekitar ka'dinto barokah. Coba ka tatangghâna pesantren ta' rèng barokah. Kèng san la barokah, san la bâgjâjâ, parok-ngèrok ka pesantren. Ko' ma' ghetton. Enjâ' ongghu. Polana ta' èbâghi wal-juwal èsèhèr makè kèyaèna. Dinah mayu la, bân ta' tarapas rèla. Boh, pola kèng Kè Waris. Billahi Kè Waris ta' bu-dhâbu apa jâ. Kèng ko' sè ngoca'. Eh, mè' tao? Tao. Yâ pola bâdâ ambu. Polana wal-juwal ta' èbâghi bân kèyaè. Jhâ' rèng ghânèka mon wal-juwal, pas mon ta' mellè ka ghânèka ghighiri. Dhâddhi, kano, pas meresahkan ka santrè. Polana ta' èbâghi, èbâghi rèng kèyaè. Èghu-ghângghu èduwâi. Teppa' korèng apa? Mangkana ngastètè rèng sè ma'-semma' rè. Arapa? Tower mon ka sè semma' kadhâng ta' ngèrèm sinyal. Sinyal ro paraddu ka sè jhâu-jhâuwâ. Mangkana sè palèng bângal ka kèyaè bânnè santrè, sè palèng bângal ka kèyaè bânnè pamarènta, sè palèng bângal ka kèyaè bu' nyaè. Mara sapa sè bângalla ghighir ka kèyaè mon bânnè bu' nyaè? Presiden ta' kèra bângal jhâ' ghighir ka kèyaè. Ta' bângal, kèng mon bu' nyaè, "Ampon jhâ' sanèka, ra, sampèyan, ra." Ayo, èghi-èghi. Èghu-ghângghu, èghi-èghi. Ton mon sampèyan, dene, èghi. Apa ta' sapa makè kèyaèna? Muslè rè sè singa mon neng è panggung. Singa panggung. San la molè, kocèng. Arè, rèng bârâmpa mon sèbu bâdâ. Ta' ngètèk sakalè. Mon sè roma ro kasorang, wuh, bânnè. Ta' bisa, jâ'. Wuh. Jhâ' tèdung, bâh, ta' ngadhep, ro. Sèyal atè, la. Pang, arapa pon, sè. Jhâ' rèng binè' nèka, èdingngaghi, wahai rèng binè'. Bâ'na rè mosangè, Bu'. Ompama dâ' iyâ, Bu', iyâ, Bu'. Marè èdingngaghi. Mon sala ko' marèn patoron. Marè jâ, enjâ' rè pangalaman. Bâdâ rèng binè', Ibu, raddhin, Ibu, ghi. Patanya sampèyan ka lakèna. Arowa raddhin, yâ, Ka'? Mèlang jhâ' kadhâ' arowa raddhin. Huh. Jârèya mon bâdâ rèng raddhin matan. Sala, la, sala, la, sala, la. Di-budina tetep polè bân rèng raddhin. Arowa raddhin, yâ, Ka'? Jhâ' raddhinan bân. Hi, ngènyè'. Arè, lu ra, wah, kemma sè bhendher, è. Buru èkoca' raddhin, matana, can. Èkoca' sè binèna raddhinan bân sè rowa ngoca', "Nyi, nyi, nyi, nyi." Ko' polana jhubâ', jhâ' dâ' remma. Sèttong bâkto lè 3 arè, tatemmo polè. Mon rowa raddhin, yâ, Ka'. Pangoca' sè lakè', "Pajhân bâ'ân ra la." Pangoca' sè binè', "La pegghel. La sala polè." Bhender, Pa'? Wa'. Lu. Mon ghulâ, mon pegghel, pegghel. Ghuru raddhin ghi, Mas? Oh, iyâ, kopi ghulâ. Apa bân maghel mapegghel? Yâ, tang binè bâ'ân. Ko' bânnè bâ' binè roma. Raddhin, ra. Ko' makè colo' ra pal-pal raddhin, raddhin. Pagghun jhâ' ko' apolong tèdung bân bâ'ân. Jhân mon pegghel, toron bingung. Rèng binè' rè lekkas pegghel, lekkas marè. Kan mangkana tellak rèya pajhân sè lakè'. Mon èbâghi ka rèng binè', makè 80 kalè atellak, la. Yâ, rèng binè' jhâ' sakejjhâ' tarapas. Pèsa, pèsa, bu. Makè pèttong molod. Apa pèsa mon 200, bu. Kan tellak èbâghi ka rèng lakè'. Lha rèya, lha rèya, rèya, rèya Islam, lha, sampai segitunya. Abâli, apa jhân lakè'? "Wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna." Mon abâli apa jhân lakè', bânnè apa jhân sè binè'. Dhâddhi mon ngoca' ko' abâli, lè', sampèyan ma' ngoca', "Enjâ', ghun bilâ ta' abâli." Aduh, la lakè', pagghun lakèna, la. Mon atoro' bân bilâ? Aduh, polana anu, pamolè, pamolè. Ko' la ta' sanggup, yâ, la, pamolè. Pamolè lo sana, ko'. Iyâ, ko' polana la ta' tanyèng. Padâ jhândhâ ma' bârâ' roma tana bâlârâ. Sè ko' ta' tao, ko'. Salawa ko' la neng-neng sè lakè' la neng. Kèng yampet dinna' ro, yampet. Pangoca' sè lakè' ro, sètan ngoca', "Tampèlèng pacolon jârèya." Kèng ngoca', "Ghu mon tampèlèng ngallè rè, Mar. Ngallè lèng-pèlèng rè." Jhâ' rèng makè tampèlèng, pèpèna èkobhudhu, neng-neng. Padi buri ngoca', "Ko' molèya, molèya, ko' molèya." Sè lakè' pangoca', "Mayu." Cè' sabbhâr sè lakè', "Mayu." Ko' molè, engko'. Dâpa' ka roma, eppa'na pangoca', "Bâh, apa rè, Pa', rombongan?" "Kerrong kembiyan, can, Pa'." Ayo sambâ, ayo sambâ. Loh, ta' sambi molè binèna ghi' kerrong tèghâl, nah, neng kantong. Ampon. Ollè samènggu. Yâ, èdingngaghi, temmo WA, bârâs kabbhi na'-kana'. Yâ! Aduh, lèma molè, dhu apa? Coma ta' seppur keppè'. Sangko' ta' kasteng ara. Èdingngaghi, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Kol 11 la mala pola. Mon èterrossaghi atahajjud dhâri, yâ. Dhâddhi, iyâ. Toro' bân. Dhâddhi, mangkana jhâ' pas-trapas, Ibu, Ibu. Iyâ, nang, nang. Sè lakè' jhâ' pas-trapas, iyâ. Embiyan pentu polana. Eggul ta' eggul napa jhân embiyan? Pèsa ta' pèsa napa jhân embiyan? Sènga' lho, tahan, jhâ' toro', jhâ' toro' la, jhâ' la, neng, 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 la. Mangkana embiyan mon andi' binè kerras, jhâ' ulama, pastè maso' sowarghâ. Arapa, ma' mon andi' binè kerras pastè maso' sowarghâ? Karna narakana la èkapolong molaè ghi' neng dhunnya. Mayu ko' atanya, naraka panas ta' panas? Rèng binè mon kerras, mampoton. Aduh, wa a'udzubika min imra'atin tusyibuni qabla waqtil masyib. Nyo'on jhâu, ya Allah, dâri rèng binè' sè maobânan sabellunna dâpa' ka bâktona. Aduh, binè' kèng ètonyeng nyarowan, rowa. Èkaranyam malolo bân sè binè'. Oleh karena itu, wahai para wanita, jadilah wanita yang penyabar, tersenyum ketika bertemu suami. Dhâddhi sè lakè' dâteng alako pas ngoca', "Hmm." Rèng lakè' rè ta' mènta emban, yâ, Bu. Yâ, sè pènta rèng lakè' rè. Èdingngaghi, èdingngaghi. Sè lakè' mo-temmo pas tèdung. Ma' tèdung jhâbâri' empèyan, Ka'. Napa sakè' ghi? Kor lè tanya'aghi dâ' iyâ, resep-nyeresep karo brodhèdhèt. Empèyan marè atana', empèyan entar ka jeddhing. Sè lakè' ro tanya'aghi, Bu, "Adhâ'âr empèyan ghi?" "Iyâ, marèna." "Jhuko'en pon bâdâ kabbhi kassa pon. Ghulâ ghi' mandiyâ." Buh, lebu. Cellep. Huh, jhâ' salèpan. Ko' ngakan, Dek? Kan ngakan, nah, ta' messa' kabbhi. Orèng apa? Èkoca' sundel bolong ghi' odi'. Èberri' bâlânjhâ. Yâ, bâlânjhâ, Lè'. La sabâ' naè. Sè alako nokangè no para' ghâgghâr dâri ghentèng bubung. Para' ghâgghâr dâri ghentèng bubung, ro. Lha, san bâjârna èbâghi la sabâ' ra. Ara jhâ' kala, arapa tanang setruk, yâ. Kala, kama, Ka'. Alhamdulillah, dâr barokah, Ka'. Wuh, bânnè jârèya. Arowa mon pangoca', dâr barokah, Ka', èko. Arowa ghun ngoca' nga' nèka, empèyan makè ta' maco', ma' ta' ngoca' sakalangkong. Makè ta' ngoca' sanèka, ghân ngoca' sakalangkong. Makè la ta' ngoca' sanèka. Dâr barokah, Ka'. Arowa pèssè sè asal ta' èbâghi kabbhi, bâdâ lebbâr dâlemma kalowar, Pak. Hah? Apa ta' rèng jârèya ma'nana "La in syakartum la azidannakum"? Ngghi. "La in syakartum la ta' rèng ghânèka. Dhâddhi, mon asokkor ètambâna. Ara jhâ' ngoca'a sakalangkong ka Allah. Madâ. Dâ' apa? Èberri' nyabâ, dâ' apa? Padahal nyabâ oksigen bârâmpa. Wah, ghi' corona bilân. Nyarè tabung oksigen ta' nemmo. Satèya oksigen gratis, man paghi' bul-sebbullaghi dâri roko'. Prèi kopèng sè ta' ngokos. Mè' tadâ' alhamdulillah ma' nyemma. Paham, ghi? Bu, obâ, lagghu', man. Molaè bâjârân, tegghu'. Alhamdulillah, dâr barokah ghi, Ka', ghi. Sè lakè' pangejjhit. Si, ghân bilâ kana. Sè binè' pangoca', "Sala polè." Enjâ', Lè'. Bânnè sala polè, ko' ghun ngejjhit. Enjâ' mimpi apa? Mimpi apa, Ma'? Jhâ' pangajiân ghi' Muslim malem. Cocok, cocok, Kèyaè jârèya. Jhâng polè jârèya. Kèng jhâ' dâ' iyâ ro, ko' polana pernah èghighiri orèng, ko'. Bi' ghulâ mon tèdung soro awudu, mèmpèna polana mèmpè bhâghus, ca'na ghulâ. Mon ta' andi' wudu, ca'na ghulâ mèmpè ro kanat ru'yahu adghasa ahlam la tusaddaq. Mèmpèna ghun bhunga tidur, ta' bisa èpahamè. Jhâ' bhâk-tebbhâk. Ghulâ polana ngoca' sanèka. Abâ' rèng binè' nyol-manganyol. Awudu, tèdung, Pak. Sè lakè' nyeddhingngè ta' èbâghi. Pangoca' sanèka. Ta' langkong andi' wudu, Mas. Ètos-kettos sè nyang ghulâ jhân sè malaè. Enjâ'. Wah, iyâ, harus. Palang rè jhân ghulâ. Mangkana rèng awam usaha ngastètè, jhâ'. Mon atowa abhânta ka rèng awam. Padâ iyâ jârèya, Pak. Pas gawatan bân, wuh. Ta' langkong, Mas. Andi' wudu. Si. Jârèya, Pak, kaya, Pak, terakhir, Mas, ngoca'. Sapa sè malaè jârèya? Kè Muslim. Jhâ' onjhâng polè, ma' kè papan ta' kaè jârèya. Apa ta' èbâghi madâ' remma polana wudu rèya? Kèng mon sè ghi' corona bânnya'-bânnya' rè patè ro, ngamallaghi ko' jhâjhân. Sè ghi' corona bânnya'. Ta' langkong, Lè', dina. Tako' èsèlèp, Lè'. Tako' èsèlèp, sè bânnya' rèng matè mon. Dina pasabbhâr. Sana bâk rang-rang rèng matè, Robi. Ih, jhâ' ngèngèt, mon ghi' bilân, no. Puh, jhâ' ra-lora, kèyaè, bânnya' sè sèdhâ. Sè mangkèn rang-rang, mon. Alhamdulillah, terros salamet, ghi. Terros lanjhâng omor. Sè ka'dinto apa, Bator? Dua ghighir. Kèra-kèra kan lakèna, Pa'. Tang binè, binè pas orak dâ' iyâ, jâ. Palèng ghun ta' nyapa, mon bâ'na pas nyerangap dâ' iyâ. Jhâ' rèng dimma bâ'na, Bu? Sè ka'dinto apa, Bator? Nara kodhu jhâ' mampu. Aduh, yâ, tambâi sè konè'. Kèra kan ta' alpo' sè è attas. Sè biyasa, mon sè bâbâ sambi dâteng-ngèdhâr. La marè pagghun ghighir. Para rabu sè ka'dinto. Moga rajâ manfaat. Pesantren ka'dinto sajâna barokah. Mandhâr terrosa manfaat. Pesantren ollè èlmo barokah manfaat. Bihurmatil Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.